No te vayas, no te vayas. No te vayas, no te vayas. Que no te vayas. Por favor no te vayas, bro. Mira, ya más de 10 personas ignoraron mi video. Y de verdad no sabes lo feo que se siente. Vamos, bro, ayúdame con un hermoso like y una compartida que en realidad no te cuesta nada. Y si lo has hecho, de todo corazón muchas gracias. Que Dios te bendiga a ti y a toda tu familia.